Krongphli atovar alongle alam ke along kacherapdun do pu hamphang asong atum Mondol Dhoni Tokbi lapen Mondol James Ingti atum amen kepaklang aputhak pherangke amei kephapon. Kardom, pini neli LK News Karbi Anglong thanponji abangphu Thare Sarbinong Teron, non birta angton pen arjupon ik tha. Four lane mate Krongphli atovar along alam ke social media along penan hamphang asong atum pen kapachethangpon Mondol Dhoni Tokbi lapen James Ingti atum ta kacherapdun do pu aputhak pini Therepo niphai 10 arni Dokmoka Forest IB asai along Mondol banghini lapen bangso alongle ahemphu SGB Purno Rongpi lapen achor sangpi Rengka Ingtipi atum pen tongsekot pherangke amei kephaponsi lamklar kepipon. Pherangke amei along Mondol Dhoni Tokbi ahin pen kachethanpon ateng ke bangso alam ke alangli lapen Mondol James Ingti amen keklangdunrok lake bangso alongle ahemphu vek SGB Purno Rongpi lapen alangli chor sangpi Rengka Ingtipi atum bangso alongle anam kachelongdunji aphan nangklempitha pu kachiningri ateng pen klempiponsi S Mali along amen thapponthot chot bonta bangso alongle along kacheraidun bor-i puke ahok kali pusi thanpon anparta alangli chor sangpi Rakhi Tissopi amen keklangdunrok lata bang alongle le kachuthidun kali pusi thanpon. Halapu bangso alongle ahemphu vek SGB Purno Rongpi lapen alangli chor sangpi Rengka Ingtipi atum sitame bangso pherangke amei along lamklar kachepidun ateng ke Krongphli atovar kaselam kepangchengpo pu ajok longle anam kachepalongdunji aphan tongsekot pen kenangsot alo kaselam nangji apor nangleroklo. Bonta bangso apor ahut kesodet ajoksi Mondol Dhoni Tokbi lapen Mondol James Ingti atum aphan longle anam kachelongdunji aphan kenangsot alo nangselam pivektha pu kachiningri ateng pensi nangklempilo. Laso ateng pensi alanglitum amen ta pathapondetlo. Lasi alanglitum bangso alongle along thangnat nangkachithidun paruhum lapen nangkachithidun asai nangklemdunde pusi thanpon. Neliphan ta nongno isi nangpipon do, je longle kacheraidun bor-i. Lasi laso alam abangke ahok kali. Lapen neli akehai along do, James Ingti Mondol, alangli tame lason thakthaklo, alangli ta alangli jongjong pen le kacheraidun laso alam ke keklang abangke ahok. Itum akehai sorkari gaonbura Purno Rongpi alangli masi achor pen nanglitum pherangke athengno ladak pen kachethanlo nang. Pen neli nanglitum pherangke athengno, neli hem asor amen Rakhi Tissopi, alangli sitame amen keklangdunrok labangke so, bang alongle le kethi bor-i pu alam ke akoi kipi labangke ahok. Kami ahoklo tema. Pini ilitum pi apotsi media pen ilitum chetong ingdangkok ma. Lasi nelitum sitame ahoklo Tarabasa along, nelitum four lane along alongle masapso kaphuridun dokok. Lasi labangso alongle along masapso alanglitum aphan patumi patumi dik hamphang asong pen eson son alam kepaklangpon do-ikok. Lasi alanglitum Dhoni Tokbi Mondol lapen ke James Ingti Mondol alanglitum aphan masapso lam kepaklangpon dokok. Lasi labangso alam kepaklangpon abangke ahok kali. Chubai Sankur atum sitame nangtum arju-iktha. Lasi ahoklo tema lake alongle amalik ke nelitum neli hem asor jongjong alangli sorkari gaonbura Purno Rongpi neli hem asorlo, neli abangke alangli hem asorlo. Lasi labangso alongle abangke pini penap kali. Neli nipi neli lohai atumsi labangso alongle along abangke kerai kekomdun, koiphe sitame non four lane nanglepo pu pen amatsi asapso alanglitum Mondol atum pen chingki nangkok abangke athedak adak kedo kali asapso vet. Losa kre-isi vet ladak. Sitame alanglitum pensi nelitum nangcherap nangchetongdun tha pu pen amatsi alanglitum aphansi nelitum kepaklang. Sitame hamphang asong abangke alanglitum abangke adai kipipon do, alanglitum alongle alongsi nanglitum amen chejokdun chok pusi lasonsi adai kipipon do. Sitame labangso adai pon ke piponri hamphang asong sitame, lasi nelitum pen chingki-et chethan-et to, hem isi riri isi angbong hejat cherap chetong nang pusi nelitumsi ahok alanglitum aphan kepaklang. Lasi kadokave hamphang asong sitame nelitum ahin pen, vaidak pen nelitum ahin pen lahenlo pachinidun abangke alanglitum aphan adai pi abang ni lake nelitumsi alanglitum aphan cherap chetong nang, hem isi riri isi pusi nelitum chipuponsi, lasi alanglitum aphan adai pi nang ni Mondol banghini aphan abangke. Neli kangtung abangke, je laso four lane kevang alongle aphuthak alam, Lasi patumi padun ateng ke lapulo je nelitum amondol aphan je anong ke yo ke amen ke kechengsi abang ke Dhoni Tokbi, angnam an nuthu abang ke James Ingti. Lasi laso laso alongle adak along kedun tok ke, je halaso arni ahut neli so-ikdet. Lasi so-ikdetlo, lasi neli thurun-e, chephalai pon-e, dam un-e, lamasi nelitum chingki chethan pen, je alanglitum apatta ke nelilo, alanglitum nelilo, lasi alanglitum aphansi apatta dak dai klem pu neli toilo, lasi alanglitum ta neli, alangli James Ingti amen pensi alangli klemlo, nelitum thang alam bedetlo. Lasi alanglitum ta aphan ta anong lo kedo abang ke lake ho kali ba je alanglitum media atum aphan ta neli chinilo, aphan Karbi Anglong hamphang. Nijang Karbi Anglong Hamren Police Station asai malong Therepo achiklo niphai 10 arni child trafficking aputhak awareness amei kepadopon. Labangso aputhak ove kimi along laheihui akheno ason an keparimredet mate akheno ot adur pen pachailosi amethang methang aphan kemesen atovar pachemathapon un nangji. Anparta arta kejumhek apor ahut pen sai kepaklem bor-i, raki ahormu kerim lapen bang ahem osomar kachobidun pusitame ilitum methang methang asomar aphan chelangdun pame nangji. Kali pulote kevangji apor ahut alanglitum akai heno-etpo apotsi kebihek mate arta kejumhek apor ahut pen ilitum kachelana kethan kepare pame nangji ke akenangsot pusi mei along chethan cheparepon. Lapen labangso amei along Richardson Hanse pen mei chephemphu ponsi Hamren Police Station OC in-charge Pintu Pathak, Ward Commissioner Moniram Teron, Krishna Sharma lapen anparke ke-ongdung VDP klembangphu bangphi atum chetongdunsi child trafficking aphuthak ardi dojot pen labangso awareness amei pajutpon long pamelo. Hamren pen Birson Ronghang, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon-iklo, lang-ikbom tame LK News Karbi Anglong.